Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын күндү, мааны Саха телевидениетин көрөөччүлэрэ саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ салана буолуохтун бүгүн балаҕан ыйын бэһис күнэ Саҥа күн биэри сарсыардааҥҥы таһааратыгар бүгүн бэнидиэнньиккэ Роман Алексеев саҥарабын. Кыыллар табыллар буоллаҕына кэлэр биир чаас устата биһиги бэлэмнээн таһаарар биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Онуттан саҥа үүнэр нэдиэлэ маҥнайгы күнүн бэнидиэнньиги өрө көтөҕүлүүлээхтик, сэргэхтик, кырдык анаанан салайыттаран саҕалыаххайыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Халандаары арыйабаттаатахха бүгүн аан дойдуга аһамал күнэ бэлиэтэнэр. Итиэннэ бүгүн биллэр-көстөр дьон-сэргэ төрөөбүт үгүс. Ол курдук, Саха сиригэр тустуу хайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит, үс олимпииһи бэлэмнээн таһаарбыт улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнэ халандаарга бэлиэтэнэр. Итиэннэ бүгүн учуонай Чернобыль саахалын ликвидатора Анатолий Игнатьев Чончоев төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Бу итиэннэ даҕаны атын бас-көс, биллэр-көстөр улуу-чулуу дьон бүгүн Бэнидиэнньик күҥҥэ балаҕан ыйын бэһис күнүгэр күн сирин көрбүттэр. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-пыт нүөмэрин санатыах тустаахпыт 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги сырдааҥҥы суруктаргытын, илдьиттэргитин суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Механик портон буолан ааспыт өрөбүл күннэргэ эһиги элбэҕи түбүгүрбүт буолуохтааххыт. Ким хортуопуй хостоон, ким айылҕа тахсан уулаах отону оҥоойугун толорон, астынан дуоһуйан бу бэнидиэнньик күҥҥэ үктэммит буолуохтаах. Билигин сарсыарда биһиги эһиэхэ күн-дьыл туругун тиэрдиэхпит. Бу сарсыарда итини күнүһүн республикаҕа күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, ону болҕойон көрүөххэ, истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт бу сарсыарда суруйарынан киин улуустарга Бүгүн астырды температура 3 градус тымныы, күнүһүн 12 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 14 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 5, күнүһүн 15 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 4 градус сылаас, күнүһүн 10 градус сылаас диэн суруйаллар. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 3, күнүһүн 11 градус сылаас, Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 3, күнүһүн 4 градус сылаас, Дьааҥыга температура сарсыарда 1, күнүһүн 10 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 4, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 1 градус тымныы, салгын баттааҕына 757 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар тыала суох диэн суруйаллар. Күнүһүн температура 13-15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөстөр биһиэхэ сарсыарда 6 чааска суруйан ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, тоҥуруулар буолан эрэллэр, кэккэ улуустарга оттон тымныы диэн этэн аастым. Онон дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, силбик түспүтүнэн тымныылар аҕаламмыттарынан диэххэ эҕэрдэ буоллун. Өрөспүүбүлүкэ сонуннарын билсээри, истээри билигин биһиги тылы информационный улус бөлөһөттөрүгэр биэрэбит. Сарсыардаҥ сонуннары сэргээн көрүҥ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарданан. Киин куоракка Ленин уулуссатыгар ыытыллар өрөмүөн түмүктүүр түһүмэххэ тиийдэ. Уулусса быһа охсууларыттан ураты суол бары учаастагар асфальт бастакы дьапталҕатын тэлгээбиттэр. Маны сэргэ дьон хаамар билиитэтин уурар үлэ 60 бырыһыана бүппүт. Алтынньы ыйга үлэ үксэ түмүктэниэхтээх. Эһиил Орджоникидзе болуоссатын тулатынан ааһар итиэннэ Хабаров уулуссаҕа тиийэр суолу оҥоруохтара. Ону сэргэ кэлэр сылга Москва скверэ итиэннэ Доҕордоһуу болуоссата өрөмүөннэниэ. Болдьоҕор туттуллубатах бултуур көҥүлү төнүннэрбэтэхтэр административнай эппиэккэ тардыллыахтара. Бу туһунан биологическай ресурсаларга дирекция сэрэтэн туран, күһүҥҥү сааһыттары бэрэбиэркэлээн ааспыт ыйга 68 рейдэни оҥордо. Мантан түөрдэн тоҕуһа ураты харыстанар сиргэ буолла. Инспектордар бэрэбиэркэлии сылдьан сүрбэ аҕыс административнай кэһиини буллулар, ону таһынан 13 бултуур сааны былдьаатылар. Эмиэ оччох сааннаах бултуур тэрили туттулар. Күһүҥҥү булка буруй сэмэ онон эрэ бүппэтэх, көҥүл ылан баран букатын туһаммат дьон көстөн, 186 боротокуолу толордулар. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программа олоххо киирэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар анал ыстаап тэриллэн үлэлиир. Улууска тутууга ылсыбыт 11 бэдэрээттэһэр тэрилтэни куратордар тус хонтуруолларыгар ыланнар күннэтэ тутуу хаамыытын, докумуоннаһыыны бэрээдэгин көрөллөр-истэллэр. Республика үрдүнэн улуус тутууга үлэтинэн инники кирбиигэ сылдьар 2023 сылга диэри ыытыллар программа чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥаласка уопсайа 272 хаарбах туруктаах дьиэни көһөрөргө былаанныыллар. Биллэн турар, күннэтэ үлэ бэрээдэгин быһыытынан араас производственнай боппуруос үөскүүр. Ону туоратарга улуус итиэннэ нэһилиэк салалталара күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Биһиги улууспутугар үлэлиир подрядчиктар госэкспертизаны барытын толору ааһаннар Департамент жилищного строительства при Министерстве строительства республики тэҥинэн хонтуруллубут олохтоох дьаһалталар өттүлэриттэн чопчу баһылыктар бэйэбит улуустааҕы хонтуруоллуур уонна тэрийэр штабка киирэн тураллар. Оннуттан прокуратураны кытта ыксары үлэлиибит. Бу национальный проект федеральный харчы сөптөөх кэмигэр, сөптөөх объемугар туһаныллан хаарбах дьиэттэн дьоммут көһөрүллэн саҥа дьиэҕэ киирэллэрэ. Дьон социальнай сөбүлэҥи түһэрсэн нэһилиэнньэ аҕыйах дохуоттаах хараҥата үлэлээх, дьарыктаах буолар. Социальнай дуогабарга түөрт хайысхаттан бииригэр илии баттаһыахха сөп. Бэйэ дьыалатын тэринэргэ көмө суумата үрдээн, аны 305 тыһыынча буолла. Дьокуускайга быйыл сүүстэн тахса киһи өйөбүлгэ тиксэн, бизнес эйгэтигэр үлэлиир, маны таһынан сорохтор көмөнү таба туттан хаһаайыстыба тэринэллэр. Социальнай сөбүлэҥ иһинэн өссө үлэ көрдүүр дьоҥҥо эмиэ үбүнэн көмө оҥоһуллар. Бастакы бу үлэ көрдөнөр киһи центр занятости учёкка турар буолуохтаах. Онно турда даҕаны биһиги биир прожиточный минимуму ыытабыт бу киһиэхэ көмө курдук. Ол кэнниттэн ол онно сылдьан холобура үөрэх булан эбии үөрэх ылыан баҕардаҕына 30 тыһыынчаҕа дылы биһи төлүүбүт үөрэҕин холобура сөп. Уонна ол үөрэнэ сылдьар кэмигэр биһи стипендия курдук төлүүбүт. Онтон бу киһи дьэ үлэ булан ханна эрэ били стажировкаланар. Үс ый тухары биһи хамнаһын восстановить гынабыт сумматын бу үлэ биэрээччигэ. Бу оннук стажировка үс ый ааста, дьэ үлэҕэ киирдэ, үлэ биэрэр киһи хамнаһын төлүүр буолаа. Ол үрдүнэн биһи биирдии прожиточный минимум өссө эбии ыытабыт. Үүммүт күн үлэҕэ хамнаска ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Бүгүн күнгүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун доҕоттор. Бүгүн оттон аһымал аан дойдутааҕы күнэ аан дойдуга бэлиэтэнэр диэти, онон аһыныгас санаалаах дьон сэргэ буолуҥ. Сарсыардатын бүгүн бэнидиэнньиккэ биһиэхэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, этэллэрий, ону истээри билигин биһиги сүрүн болҕомтону гороскопка туһаайабыт. Бу гороскоп. Хой, спордунан дьарыктанан саҕалаа. Ааспыты төннөрөн кэлэн санаарҕаама, чугас дьоҥҥун кытары истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Оҕус, чуумпуга олорон санааҕын сааһылаан, бэйэҥ дьыалаҕар атын дьону кыттыһыннарбатыҥ ирдэнэр. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол, куһаҕан санаалаах дьоҥҥо киирэн биэриэххин сөп. Игирэлэр, аһары сэрэхчийэҥҥин бэйэҕэр куһаҕаны ыҥырыаҥ, бүгүн сынньалаҥ туһунан умнуоххун сөп, бэйэҕэр туһалаах буолуоҕа, дьон санаатын отой истимэ, сөп тылы истэн булуоҥ суоҕа. Арак, бүгүн чугас киһигэр эрэниэххин сөп, эйигин түһэн биэриэ суоҕа, саҥаҕа холонор кыахтаах буоллаххына, түгэни мүччү тутума. Хахай, инникигин былаанныыргар табыгастаах күнүүннэ дьон көмө көрдүүр түгэнигэр аккаастаама. Кыыс, айар дьоҕурдаах сыһыаннас, оччоҕуна барыта табыллыа, хас да дьыалаҕа тэҥҥэ ылсыма. Ыйааһын, дьоҥҥо үчүгэйдик көстүөххүн баҕарар буоллаххына, бодоҕун тардын уонна боччумнаах буол. Скорпион, бүгүн улахан дьыалаҕа ылсыма, айар дьоҕургун сайыннар. Чопчу ыйытыктарга хоруйдуу сатаама. Охчут, сулустар сүбэлииллэринэн аҕыйаҕы саҥарарыҥ, элбэҕи оҥороруҥ ирдэнэр. Атын омук тылын үөрэтэргэ сөптөөх күн үүннэ. Чубуку, бүгүн ыраах айаны былааннаабатыҥ ордук, киэһээни чугас дьоҥҥун кытары бииргэ атаар. Күрүлгэн, инникигэр улаханнык дьайар кыахтаах дьону кытары билсиэххин сөп, кэмсиммэтиҥ туһугар улахан атыы оҥорботуҥ ирдэнэр. Балыктар, бүгүн дьон сөптөөх сүбэни биэриэ суоҕа, бэйэҥ да санааҥ сыыһа суолга салайыаҕа. Онон улахан быһаарыныы үлэни оҥорботуҥ ордук. Өскө бу сулустар сүбэлэрэ эһиэхэ хайдах эмитэ олоххутун сиэркилэ курдук көрөн сүбэлиир, ыйан кэрдэн биэрэр буоллахтарына, тускутугар туһаныҥ диэбит, гороскобу көрөн истэн аастыбыт. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги үгүһү кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт, сюжеттарынан итиэннэ миигинэн эрэ муҥурдабакка, бүгүн студиябытыгар биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кэлэн сонуннарын кэпсиэхтэр, сырдатыахтар. Ол курдук биһиги Николай Николаевич Кычкин кэриэһигэр дуобатка күрэх туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, итиэннэ «Предупреди пожар, установи АДП» диэн бу акция бар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии сырдата кэлиэхтэр. Уонна түмүккэ биһиги бу бэчээт тиэргэнэ 2 сүүс тэрээһин үрдүк таһымнаахтык бу күннэргэ буолан ааста. Куруһаала тиэргэн эрээттэригэр бу туһунан биһиэхэ Айар национальнай кинигэ кыһатыттан кэлэн кэпсиэхтэр, сырдатыахтара. Бу оннуттан итиэннэ элбэҕи бүгүҥҥү биэриибититтэн билсиҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Рок диэн саҥардахха олус дьикти кэрэхсэбиллээх музыканы киһи санаан кэлэр. Ол курдук сахабыт дьоно атын дойду олохтоохторуттан хаалсыбакка сылтан сыл араас музыка хайысхаларын бас билэн иһэллэр. Рок, панк, рок, металл диэн жанрдары сөбүлээн дьарыктанан, холонон көрүөн баҕарар дьону үөрэтэн, ыйан кэрдэн көрдөрөллөр. Бу туһунан кэлэр сюжеттан сиһилии билсиэххэ. Билиҥҥи үйэҕэ музыка араас хайысхата сайдан аҕай турар. Рок, металл диэн жанры Сахабыт сирин олохтоохторо бэрт сөбүлээн дьарыктаналлар. Рок диэн английскайтан тылбаастаатахха хамсан хачайдан диэн буолар. Бу музыка жанра быһа холоон 1904 сыллаахха Америкаҕа бастакы хардыыларын оҥорон, олох кыра бириэмэ иһигэр Америка уонна Европа дьоно рок музыканы сэҥээрэн истэр буолбуттар. Билигин рок аан дойду үрдүнэн ордук аатырбыт жанр. Дьон таптаан истэр уонна бу жанры киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт группалар The Beatles, Nirvana, Coldplay, ону таһынан Сахабыт сирин аатырбыт рок группалара Хардыы, Дапсы, Ый Суола. Владимир Егоров куруһуок салайааччыта этэринэн музыка хас биирдии киһи олоҕор тус ураты суолталаах, хас биирдии жанр бэйэтэ тыллаах-өстөөх уонна рок диэн хайысха туһунан сиһилии кэпсээтэ. Рок-музыка вообще типа обобщенный тип туга болар темата. Рок диэн. Рок уонна металл диэн бар. Рок буоллаҕына, чонно ынырык элбэх иһигэр туох бар маннык стиллэр хэп. Но мен бэм больше по тяжелой музыке. Ол иһиттэн буола мен сөбүлүүрүм диэн такой death metal диэн буолар. Онна technical deathcore диэн буолар. Бэм преподтаабытым мен 2 жыл буолла. Ол 2 жыл тухары миэхэ 300-200 ученик кэлэн барбыта. Мен билим манна бэм начинающих үөрэтэбин, желающих и опытных диэбит курдук. Теорияҕа үөрэтэбин, ну, в общем, миэхэ барыта практически өттүнэн буолар диэбит курдук. Владимир музыканан дьарыктанан саҕалаабыта 8 сыл буолбут. Онтон рок диэн жанры оонньообута номнуо бэһис сыла. Убайын кытта кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ сэҥээрэн, үөрэнэн, сөбүлүүр дьарыгын үлэ оҥостон Саха сирин рок музыкатын сайыннарар баҕа санаалаах. Дьиҥинэ бу вообще рок уонна бу металл диэн вообще урут-уруккуттан бар Саха сиригэр. Но маннык аҕыйах киһи бар иҥиирэн дьарыктанар. Но үксүн билигин панк диэн стиль хайдан турар Саха сиригэр, больше молодежи как-то слушают. Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Реклама кэнниттэн эргиллэбит, биһиэхэ WhatsApp-ка төрөөбүт күннээх эҕэрдэ кэлэ сытар, ону үөрүүгүтүгэр тэҥҥэ кыттыһан тураммын, үллэстэн тураммын ааҕан тиэрдэбин. Ол курдук эҕэрдэлииллэр биһиэхэ дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор күндү балтыбытын, эдьиийбитин Анна күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ баҕарабыт чэргэл тиит курдук чэгиэн чэбдик доруобуйаны, толору дьолу, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайаргытыгар, тапталы, чугас дьоҥҥутугар эһигини таптыы, убаастыы, харыстыы, араҥаччылыы, арчылыы, өйүү, өйдүү, күүс-көмө буола сырыттынар диэн этэллэр. Табыллыыны тосхойдун, куруук үөрүү-көтүү аргыстаах буолун, дьиэ кэргэҥҥит маһа үүнэ чэчирии, кэскиллээх үтүө кэнчээри ыччаттар кэлэ турдуннар диэн эһиэхэ Аннаҕа бүгүн төрөөбүт күннээх киһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар, ким эҕэрдэлээбитин суруйбатахтар, хомойуох иһин, Анна бэйэн өйдөөбүтүн буолуо диэн биһиги эрэнэ хаалабыт. Ити курдук төрөөбүт күннээх эҕэрдэлэри уонна сүрүнэ диэн эһиги улуускут нэһилиэккит сонунун үллэстиҥ, кэпсээҥ, сырдатыҥ, биһиги биэриибитигэр туһанаммыт көрөөччүлэрбитигэр эмиэ көрдөрөн ааһыахпыт. Иннибит хоту баран иһэбит, күнтэн күн көмпүүтэргэ оонньуур дьон ахсаана элбээн иһэр. Статистика көрдөрөрүнэн, идэлээх дьон көрүүлэринэн 2020 сыл от ыйын от ыйыгар ааҕан көрдөххө, аан дойду үрдүнэн көмпүүтэргэ оонньооччулар ахсааннара 3 миллиардка тиийбит. Көмпүүтэргэ ханнык оонньуулары быдан оонньуулларый уонна бу туһунан сиһилии сюжетка билсиэххэйиҥ. Билиҥҥи кэмҥэ компьютер оонньуулара үксүн бары атын дьону кытары бииргэ оонньуур цифровой сервиска бааллар. Хас күн ахсын манна 30 миллион киһи кэриэтэ киирэн арааһы оонньуур. Аан дойду үрдүнэн билиҥҥи кэмҥэ бэһис миэстэҕэ PUBG турар. Хас күн ахсын манна 500 тыһыынча кэриҥэ киһи киирэр. Ытыалаһан оонньоон сүрүн сыала хас да киһиттэн тыыннаах хааларга сытар. Сахабыт сирин ыччата PUBG-ны олус көхтөөхтүк оонньуур, эрээри ордук суотабай төлөпүөҥҥэ. Maybe I should have played that. Төрдүс миэстэҕэ эмиэ 500 тыһыынча киһини интэриэһиргэппит Lost Ark буолар. Дириҥ сюжеттаах, уһун быһылааннаах буолан дьон-сэргэ олуһун сөбүлээн оонньуур. Уратыта дьиҥнээх историческай түгэннэргэ сытар. Team from? I think from this way on the Үһүс дьон саамай сөбүлүүрэ Apex Legend буолар. Сүүрбэччэкэ хамаанда буолан уопсайа 60 киһи биир түһүлгэҕэ мустан бастыҥ аатын былдьаһаллар. Маны уопсайа билиҥҥи туругунан күҥҥэ 430 тыһыынча киһи оонньуур. Are you kidding me? 5-7 Sullivan are so low as well. They're going to lose three. They're about to lose four. Dead for 80 seconds. My control. Салгыы барабыт. Күҥҥэ 660 тыһыынча киһини тардар Dota буолар. Бу оонньуу уруу туруккаттан дьон сэргэ болҕомтотун тардан, бүгүҥҥү күҥҥэ диэри бастыҥнартан биирдэстэрэ буолар. Икки хамаандаҕа биэстии буолан арахсан, утары киирсэр оонньооччулары кыайыахтааххын. На победу, на победу. Бүгүҥҥү күн туругунан көмпүүтэр оонньуутун сэҥээрээччилэр биһирэбилин ылбыт, сүүрбэччэкэ сылтан ордук араас сайдыыны ааһан кэлбит Counter-Strike буолар. Маны күннэтэ мөлүйүөн кэриҥэ киһи оонньуур, икки хамаандаҕа арахсан, ытыалаһан утарсааччыны хотуохтааххын. Манна бэлиэтээн эттэххэ, бу оонньууга Сахабыт сирин киберспортсменнара үрдүк ситиһиилэри көрдөрөллөр. Холобура, Хоту спорт бөлөх Европатааҕы күрэххэ 150 хамаандаттан бастыҥ аатын ылбыттарын бэлиэтиэххэ наада. All of them, I think. For this team fight. Oh my goodness, friends. That В углу стоит вот тут. Бу курдук компьютер оонньуутун олус элбэх киһи кэрэхсээн оонньуур. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиги тугу оонньуугутуй? Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги тугу оонньуугутуй диэн биһиги корреспондеммит эһигититтэн ыйытар. Ити курдук оттон 2020 сыл түмүгүнэн бу компьютер оонньуутун оонньооччулар ахсааннара 3 миллиардка тиийбит. Иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ өрөспүүбүлүкэҕэ итиэннэ бүтүн Россияҕа киэҥник биллибит хаһаайыстыбыннай салайааччы олоҕун бүтүннүү үлэҕэ анаабыт Парасковья Павловна Федорова үрдүк аатын ааттыыр күнүнэн Хатас нэһилиэгэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ буолар. Бу бэлиэ күнү бэлиэтээһиҥҥэ нэһилиэк эрдэттэн бэлэмнэнэн кэккэ тэрээһиннэри ыытта, онно биһиги корреспондеммит тиийэн көрдө-иһиттэ уонна сюжетканан таһаарар көрүөххэ. Хатас дьоно-сэргэтэ тумус туттар киһилэринэн Прасковья Павловна Федорова буолар. Кини үтүө аатын Саха сиригэр билбэт киһи диэн суоҕун кэриэтэ. Прасковья Павловна Федорова тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит киһи буолар. Хатас сэлиэнньэтин олохтоохторо, чуолаан оскуола коллектива Прасковья Павловна үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах бюст арыйдылар. Итиэннэ нэһилиэнньэ түмэлигэр кини олоҕун кэрчиктэрин сырдатар, оҥорбут үлэлэрин арыйар быыстапка бар дьон көрүүтүгэр арылынна. Учуутал Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолата агро-бизнес хайысхалаах оскуола буолар. Ол да иһин тыа хаһаайыстыбатыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбит дьон аатын үйэтитэр сыалтан тумус туттар киһилэригэр Парасковья Павловна Федорова сырдык аатын үйэтитэр бюһун оҥотторон, саҥа үөрэх дьылын көрсө нэһилиэнньэ олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ, ыалдьыттар кыттыылаах үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ арыйдылар. Биһиги киэн туттар, тумус туттар киһибит Парасковья Павловна Федорова бюста турда. Бу бюст туруута буоллаҕына үлэтэ хамнаһа барыта бу биһиги оскуолабыт, Хатаспыт оскуолата коллектива, бу Николай Владимирович хаалтытынан үлэһитэр оскуола коллектива үбүлээн оҥоттордо. Ыраах Хабаровскай куораттан аҕаллылар. Ону бу бүгүн ону үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдыбыт. Хатас нэһилиэгэ дьону сэргэтэ баарына, уонна биһиги республикабыт куораппыт салалтата баарына. Үтүө киһи аата үйэлэргэ үйэтитиллэр. Оннуттан биһиги бу оскуола коллектива онно бастакы буолуохтаахпыт. Тоҕо биһи оҕолорбутун иитэр, үөрэтэр, өттүн оҥорор дьоннор. Саамай ыһыла-хоруга диэн биһиги үөрэнээччилэрбит кэлэн кытыннылар уонна бу музей территориятыгар турар. Онон бу Күн хасыҥҥаттан хаалаа манна биһиги үөрэнээччилэрбит кэлэннэр эмиэ көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, билсиэхтэрэ. Итиэннэ үөрүүлээх дьаһал иһинэн Хатас сопхуоска үлэлээбит оҕуруот үлэһиттэрэ нэһилиэнньэ түмэлигэр кинигэ таһаартаран бэлэхтээтилэр. Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Рисуем все түмсүү худуоһунньуктара мэтириэттэри суруйдулар. Түмэл биир саалатыгар Прасковья Павловна тус бэйэтэ туттубут маллара, наҕараадалара, олоҕун хардыыларын кэпсиир хаартыскалар, видеоматериаллары көрдөрүүгэ турдулар. Кини ол мэдээллэринэн, уордьаннарынан эрэ буолбакка, кинини үлэтинэн биһиги саныыбыт. Кини Хатас нэһилиэгин сайдыытыгар, үүнүүтүгэр, бу маннык тэнийэн тахсарыгар улахан саамай сүдү суолталаах үлэлэри оҥорбут киһи. Кини гааһы аҕалбыта манна, суолбутун асфальтаабыта. Кини манна улахан уот киллэриитигэр сүрүн үлэни кини ыыппыта. Ол кэнниттэн оттон кэлбит салайааччылар Кини кэнниттэн олорор салайааччылар Хатас нэһилиэгэ бэйэтэ эмиэ үүнэр-сайдар, ол тутулу тутан олоробут. Орто дойдугар олох баарын тухары биһи хатастар киниэхэ махтаныахпыт дии саныыбын. Ол махталбытыгар маннык үйэтитии үлэтэ баран биһи бары үөрэ-көтө, киэн тутта кини туһунан кэпсиибит. Кыайыылаах үлэһит, биллиилээх салайааччы, олох үлэ эгэлгэтэ мөккүөнүгэр эдэр эрдэҕиттэн эриллэн, дьонун-сэргэтин, бүтүн норуотун ытыктабылын, тапталын ылбыт Парасковья Павловна Федорова килбэҥ аата үйэтиллэн, эдэр үүнэр көлүөнэ ыччакка үтүө эрэ холобур буола туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Наталья Руфова, Саҥа күн, Хатас. Ити курдук хатастар улуу чулуу киһилэрин ааттаан кэккэ тэрээһиннэри ыытан ааспыттар хайҕабыллаах дьыла биһиги оттон ньибит хоту баран иһиэххэйиҥ хассыҥаттан балаҕан ыйын 6-11 күннэригэр Өрөсүкэтээҕи дуобат уонна саахымат кинигэр дуобакка Россия уонна Саха эрин түүлээх тренер Николай Николаевич Кычкин кэриһигэр 100 харахтаах 16-14 харахтаах дуобакка бүтүн Россиятааҕы чемпионат ыытыллаары турар. Бу туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ кэпсиибит, сырдатабыт. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Өрөсүкэтээҕи саахымат уонна дуобат киинин салайааччыта, норуоттар иккиаларынааҕы гроссмейстер, аан дойду Европа уонна Россия чемпиона Иван Августович Токусаров уонна Николай Николаевич Кычкин уола Россия үтүөлээх тренерэ спордун маастара Николай Кычкин. Үтүө сырдын. Дьэ, билиһиннэрдибит, хассыҥаттан бу Россиятааҕы чемпионат ыытыллары турар. Хайдах буолуоҕа кимнээх ыалдьыттыахтарай, Иван Августович кэпсээн ырдатарым буолуо. Таһсыҥыттан биһиэхэ дуо таптааччыларга улахан күрэхтэһии буолаат турар. Бу күрэхтэһии Россия таһымнаах манна бу биһиэхэ дуоччуттарбытыгар ыалдьыт буоланнар алта регионтан дуоччуттар кэлиэхтээхтэр. Ол курдук Башкирияттан аан дойду хэттэ чемпионката Тамаратан Сукужина кэлэн кыттыахтаах. Мурадулло Мирлоев, Россия Европа чемпиона Андрей Калмаков Московской областан, Санкт-Петербургтан Россия чемпиона Иван Трофимов, маны таһынан Иркутскайтан, Красноярскайтан бу биллиилээх туоччуттар кэлэн кыттыахтара. То күрэхтэһиибит биир нэдиэлэ устата барар программата диэн онтон 100 харахтаах дуобат, маны таһынан 64 харахтаах дуобат уонна түргэн оонньууга буолуоҕа. То буолар эрэ бу биһиги дуобатаах республикатааҕы киинигэр буолар. Маны таһынан хэттис чыһылаҕа бу НБК каналыгар матч оонньонуоҕа. Ол курдук аан дойду хэттис чемпионката Тамартан Сукужина уонна биһиги эрэнэр эмиэ гроссмейстер кыыспыт Матурина Наговицына оонньуохтара прямой эфиргэ. Ити быһа пиргени көстөрө көрөччүлэрбит эргиллер аҕай. Ат үчөй баайа, ону буллаҕына. Оту биһи командабытыгар командабыт туһунан кэпсээтэххинэ. То биһиги уолаттарбыт эмиэ шведдэр, кыргыттарбыт эмиэ. Ол курдук биһиэхэ Россия таһымыгар күүстээхтик оонньуур гроссмейстердардаахпыт. Ол туктарбыт дьэ эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү ситиэхтэр диэн баҕаһан аллахпыт. Николай Николаевич, үтүө сырдын сөтөгүл. Үтүө сырдын. Аҕаҥ туһунан аҕыйах тылы биһа сырдэттерге. Онтон биһиги аҕабыт добакка үтүөлээх тренер, им эмиэ Россия үтүөлээх тренера. Негенен биһиги бу семья барыта добаттаапыт быраатым добакка спорт мастера. Бэйэм бу тренерин үлэлиибин, аны эмиэ спорт мастерыбын. Биһиги буллаҕына үйэтин тухары үрдээх күүскэ баҕарар этэ, наар самый улахан ситиһии не иитэн таһарга үөрэнээччилэригэр холобура аан дойду чемпиону иитэн таһарын баҕарар этэ. Ону холобура бастакынан Гаврил Колесов буолбута, кини 17 хаһыгыр аан дойду чемпиона буолбута ньучча дыбытыгар. Онна бу кэлиҥҥи сүрбэ Сүрбе бис сыллаахха Матрена Ноговицына аан дойду чемпиона буолан таҕыстарынан холобура кини бэйэтин баҕата туоллаҕа диэх. Биһи онтон көмөлөөммүт кини баҕатын ситистибит. А так аҕабыт уопсайа биэс аан дойду гроссмейстерин иитэн таһаарыыга туохтаах уонна биир Россия гроссмейстера, сэттэ международный мастер, уонна сүрбэнтэн таха мастер иитэн таһаарбыта кини холобура. Он таһынан буллаҕына уопсай кини олоҕун тухары 51 аан дойду чемпионун уонна призерын. Оту Николай Николаевич дуобакка сүҥкэн кылаатын бэлиэтээн туран маннык Россията күрэхтэһии буолар буолла дии. Онон наһаа үчүгэй, холобура неделя устата ыытыллар. Өссө туох ханнык тохторго тохтоон ааһаҥҥа этэ холобура? Бу күрэхтэһии биир туга диэн бу мастер нормалаах күрэхтэһии буолар. Манна бу биһиги эдэр дуобаты таптааччыларбыт кыттаннар мастер норматын толоруохтар. Онон эмиэ ону күүтэбит, бу хакариттан эмиэ биир мастер үүнүө диэммит. Дьон эргэ холобура тиийэн көрүөн сөп да? Конечно, кэлэн көрүөхтэрин сөп. Онно холобура хайдах киирите көҥүл буоллаҕа? Киирите көҥүл. Кэлэннэр көрөн бу биһи дуоччуттарбытыгар биэрдиэхтэрин сөп буоллаа. Оннук буоллаа дии. Чуумпуга иһийэн олорон дуоччуттары көрөн. Онон бу үрдүк таһымнаах тэрээһин буолар турар эбит. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Үрдүк таһымнаахтык аастын диибит. Онон эти мастер норматын даҕаны биһи оҕолорбут диэххэ дии, биһи командабыт даҕаны эмиэ толордуннар. Онон ыалдьыттар эмиэ астына дуоһуйа кэлэн күһүҥҥү хахайын көрөн бардыннар диэн этэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Ассыҥҥаттан саҕалаан Николай Николаевич Кычкин аатыгар бу 100 харахтаах 16 харахтаах дуобакка Россиятааҕы чемпионат ыытыллаары турар. Онон уон биирэ тиэҕэтибит биһиги компаниябыт быһа эпииригэр эмиэ бу Матрена Ноговицына, Тамара Танзакужина киирсиилэрин көрдөрүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, билигин реклама тохтуубут. Олохтоох бір мехетте час 30 бүнүйті бириби тортолото биһиги бедилик күҥҥэ саҥа күҥҥэ хиэхэ үгүһү кэпсии хырдата олоро ботонун күндү көрөөччүлэр бит үйтэх чайгитин копиятын кустаңгыт көрүҥ истиҥ сэргээҥ диэн ыҥырабытын. Отун бүгүҥҥэттэн саҕалаан асырдаттан саха телевидениетин, саха радиотын көрүҥ истиҥ, өрүсүргө хонуннарын бастыгынан билес толоруҥ диэн хегини ыҥырыах этибит. Үөрэх жыл аһаҕаланна, бу хасырдаттан механых бар ким уһуяңҥа, ким оскуулаҕа таҥнан хименен тиэтэйэн түбүгүрэ халдьар буолуохтааҕынан эһиэхэ үчүгэй, таһаарыылаах үлэ үөрэх күнүн баҕардагым буоллун. Бу түһүмэккэ биһиги икки ыалдьыттаах буолуохпут, доҕоттор. Ол курдук эппитин курдук бу бэчээт тиэргэн 2022 тэрээһин саха автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллан ааста. Бу туһунан биһиэхэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, хайдах таһымнаахтык ааспытын. Итиэн оттон эһиэхэ бу туһалаах иһитиннэриини бүгүн биһиги бу «Предупреди пожар, установи АДП» диэн хайысха акция үлэлии турар. Бу туһунан биһиэхэ эмиэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэ олоҕор кутталы суох буолуутун хааччыйыы департаментыттан кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Билигин салгыы биһиги республика сонуннарын көрүөххэ, истиэххэ, болҕомто онно. Үтүө сарсыарданан, сонуну көрөҕүт. Саха сиригэр бюджет эйгэтин үлэһиттэригэр хамнастарын эбэн ааҕыахтара. Холбоон 52 тыһыынча киһи хамнаһа үрдүөҕэ. Ол курдук саҥа балаһыанньанан үлэ ыйдааҕы төлөбүрүн акылаата улаатыаҕа, онно дуоһунастаах дьон хамнаһын акылаатын, үлэни көҕүлүүр төлөбүр уонна компенсация сууммата чопчуланыаҕа. Онон учууталлар, эмчиттэр, оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрин хамнаһа улаатыаҕа, ону таһынан төгүрүк, тулаайах оҕолору көрөр, итиэннэ социальнай үлэһиттэр, культура салаатыгар үлэлээччилэр, орто уонна үрдүк идэлээх үөрэх преподавателлэрэ уруккутунааҕар элбэҕи аахсыахтара. Ил Дархан Айсен Николаев убаҕас медицина кислородун республика иһигэр оҥорор туһунан соругу туруорбута. Маныаха Саха Агроплем федеральнай орган тустаах көҥүлүн ылан киин куоракка медицина кислородун бастакы партиятын оҥорон таһаарда. Итиэннэ 8 тоннаны республикатааҕы клиническай балыыһаҕа ыытта. Мантан тэрилтэ үгүс балыыһалары тыын суолталаах эттигинэн хааччыйыа. Саха Агроплем сууккаҕа быһа холоон 1 тонна кислороду оҥорон таһаарар. Убаҕас медицинскэй кислороду доруобуйа харыстабылын учреждениеларыгар поставкаларга уже кыахтанныбыт. Аны иккис этабынан биһиги аны газообразный медицинский кислороду лицензиятын ыларга үлэлии хамнаһыдьабыт. Сотору кэминэн отон атын негаттакка сэтинньи ыйга ити үлэни түмүктүүр былааннаахпыт. Итиэннэ бу баллонунан биһиги аны медицинскэй учреждениеларга эмиэ газообразный кислороду поставкалар былааннаахпыт. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин олохтооҕо, сэрии тыыл бэтэрээнэ Михаил Дьячковскай иккис аан дойду сэриитэ түмүктэммит күнүн 102 хаарыгар сылдьан көрүстэ. 1943 сыллаахха бэс ыйыгар ыҥырыллан Японияны кытары сэриигэ кинилэр иккис Украинскай фронт танковай дивизиятын кытта холбоһон сэриилэспиттэрэ. Дойдутугар 1947 сыллаахха бэс ыйыгар бойобуой үтүөлэрин иһин Японияны кыайыы иһин мэтээллэрдээх эргиллибитэ. Улуус баһылыга Никита Андреев бүтүн Горнай олохтоохторун ааттарыттан Михаил Дьячковскайга махтанан туран 1 мөлүйүөннээх сертификаты туттарда. Көрсүбүккүт иһин улахан баһыыбаны кытары бары доруобай, үчүгэй үлэлээх, үчүгэй доруобай буоларгытыгар баҕарабын барыгытыгар. Уонна үчүгэйдик үлэлээҥ, хамнааҥ, олоруҥ, олоххутугар доруобай буолуҥ. Кини кэмигэр дойдубутун босхолуурга, кыайыыны уһансарга үллэспитин бэлиэтээтибит. Кини күн бүгүн тыыннаах туоһу буолар, фашизмы кыайарга биһиги дойдубут дьоно-сэргэтэ бары туруулаһан үллэспиттэрин, сэриилэспиттэрин. Ол курдук бүгүн эмиэ специальная военная операция буола турарынан бу улахан суолталаах диэн өйдөбүллээхпин. Биһиги дойдубут мэлдьитин фашизмы утары киирсэр этэ, билигин даҕаны итини киирсэр диэн саныыбын. Үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ таһаарлаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Республика хонуннарын көрөн истэн аастыбыт. Билигин салгы биһиги студиябытыгар ыалдьыппыт кэлэн киирдэ. Предупреди пожар, установи АДП диэн бу акция бар. Бу туһунан бүгүн эһиэхэ өссө төгүл кэпсиибит, сырдатабыт. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт департамент салайааччыта салайааччыны солбуйааччы Вадим Алексеевич Шадрин. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Владимир Алексеевич, бу АДП туһунан бу акция ыытыллыбыта биһир суругутар хаһассыла болду. Оттон бу акцияны биһиги 2021 сылга ылаҕытыгар хаалаабыппыт, оттон быйыл иккис сыла буола турар. Бу АДП диэн холобура дьон сэргэттэн кэлин истэн билэр буолла дии. Өссө түгүлэ ханатына этиэххэ. Оттон нууччалыттан кылгатыллан автономный дымовой пожарный извещатель диэн аббревиатурата АДПИ диэн буолар. Бу оттон сигнализация буолар, баһаарный сигнализация. Төһө элбэх дьон сэргэ туруорунна оҕусунан үтүө өрүттэрин холобура бэлиэтээн аастаргын? Оттон бу бу көҕүлээһининэн биһи холобура былырыын 1805 штуканы туруордубут. Хэттэ үстэн тахса ыалга туруордубут. Быйыл быллаана бу 1959 штуканы туруоран турабыт. Тахыл өссө да бүтэлик быллаа ди. Өссө даҕаны туруоруллуо диэханыбын. Где-то хэттэ үс аҕуһун ыалга туруордубут. Ол биһи хаарсылары көрдөрүбүт, холобура эти дьоҥҥо тиэн туруоруу түгэннэриттэн ди. Бу холобура туруорарга игин холобура төһө судургунуй, дьон сэргэ хайдах ылынарый эттэргин. Оттон бу извещатели туруора туох да уустуга суох. Манаттан шуруповерынан хатаан тутта үөрэммит киһи бэйэтэ да туруорар. Бу холобура потолокка ылан самореһынан иидиллэр. Бэйэтэ били автономнай диэн ол эбэтэр уокка иһин холбооһуна суох батарейканан барар. Дьон сэргэ санаата хайдаҕый? Туох санаалаахтарый? Оттон дьон сэргэ үрдээҕин махтанар. Холобура манна бу акция кыттааччыта бэйэтин харчытынан, то бюджеттен үбүлээһинэ суох барар. Холобура бюджеттен үбүлээһининэн туспа комплекснай план диэн бар. Ол онон сылга 4 тыһыынчаны туруорабыт. Бу акция буоллаҕына бюджеттен үбүлээһинэ суох бу дьон бэйэтин харчытынан атылаһан холобураттан ыалларга туруорар. Оноттон ыаллар махтаналлар. Хүрдээҕин дьон биһириир. Ото бу холобура акция диэн, ол ата манан бу тиийэн босхо туруорааһын диэн буолар буллаа дии. Тиийэн босхо туруорааһын диэн буолар. Онон баҕалаах киһи барыта кыттар. Холобура эн да туруоруоххун хөп, ол оператор да туруоруон хөп диэби курдук дии. Баҕалаах киһи барыта туруорар. Онно тоҕол холобура хайдах билсэллэри? Тон биһи бу Саха Республикатын дьон-сэргэ олоҕун дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыыларысынан комитет сайтыгар балаһыанньабыт баар. Онно киирэн билсиэххэ сөп. Онуттан улахан ирдэбилэ суох. Манна холобура баҕалаах киһи бэйэтэ туруоран баран төһүрүн туга диэн эстафета курдук маннык ыҥырыы оҥоруохтааххын. Бэйэн туруоран бараҥҥын холобура табаарыскар бу мин туруордум, эн эмиэ туруор диэҥҥин ыҥырыы курдук оннук бэриллэн баран иһэр. Ол холобура билиһиннэрии видеотын көрөбүт Иһин даҕаны көрдө холобура да боростуой эбитти. Ини ото батареянан игин бар бу батареятаттан уларыйар игин болар буллаа ди. Бу икки көрүҥнээх. GSM модуллаах диэн бар, уонна GSM модуллаах худургута бар. GSM модуллаах диэн холобура бу сигнал кэллэҕинэ эн түлүпүөҥҥэр эмиэ туох ыытар, сигнал ыытар. Ону холобура дьиэҕэ тиһиггэ сылдьар буоллаххына уже тугун тыаһаата диэн көрдөрөр. Оннук буолла. Холобура киһи гарааһыгар даҕаны дии, бу холобура дьиэтигэр даҕаны хас эмэ хоско туруорун хөпти. Бу ото маннык бу маннык киирэн баһаардар хин аччаатылар, хин көмөлөһөр диэн холобура статистика тугу кэпсиирий? Хыпаралар көрдөрөллөрүнэн холобура былырыын баһаарбыт ахсаана 10 бырыһыан аччаан турар. Быйыл буллаҕына эмиэ хүрбэччэ бырыһыан диэн, оннуттан дьон өлүүтэ эмиэ аҕайаата. Туосанан хылын ахсын Ил Дархан манна биһиэхэ хордох турурар. Бу дьон өлүүтүн хайаан диэн, ахсаанын кыччатын диэн. Онуттан биһи манна тулахан үлэни ыытабыт. Ол үлэтте биир көрүҥэ буолар буллаа дии. Онуттан хин отто туһалаах диэн хыналыыбыт. Оннука. Манут холобура бу акцияны бу улуус нэһилиэктэригин бэйэлэрэ манны холобура түмсэннэр дьиэлэригэр ин туруоттараллар эбит. Ханнар эмиэ көрөн истэн аспытым. Оннук оту бу холобура тэппитин курдук эстафета курдук бэриллэр. Онута холобура биһи былырыын элбэх улуус баһылыктарыгар ыҥырыы ыыппыппыт. Онута улуустарынан тарҕанан бу улуус баһылыктара эмиэ бэйэлэрин били үлэһиттэригэр, иин табаарыстарыгар биэрэн иһэллэр буолаа дии. Оннук гынан улуустарынан эмиэ тарҕанан түлгэ бара турар. Онута манна бу биһи баһары дорох соһорунарысынан службабыт үлэһиттэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Улуустарга эмиэ тулахан үлэни ыыталлар. Ордук чулаан төти аҕам астаах дьоҥҥо эргэҕэ инди холобура наһаа ордук туһалаах болор боллаҕа. Аҕам астаах дьоҥҥо эргэҕэ элбэх оҕолоох ыалларга диэн отто биһэн турутталыыбыт. Уон өссө туох ханнык кэккэтирэһэннэри түмүккэ? Оттон түмүккэ эттэхэ хас биирдии хаха киһитэ кыстыкка киириигэ ту улахан бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Оноттон сахам сирин олохтоохторун ыҥырыам этэ ол бэлэмнэнии чэрчитинэн бу уоттан сэрэхтээх буолууга болҕомто ууран эмиэ онно үлэни ыытын диэммин ыҥырабын. Отто холобура биир ыйыппатахпын холобура бэйэм мин турорнуохум баардым ди ити акция кыттыбаккабын худургу диэтибитти. Киһи оттона шурупуйору туттарар. Багыннарга генаталара буолуо төһө ыараханы сууматын ин дьоноргеттен ыйтарын тирергиде бол. Дьокуускайга оттон бу баһаарнай били малы-халы атыылыыр маҕаһыыннарга барыларыгар баар. Элбэх маҕаһыын атыылыыр. Манна боростуойа 5 мөһөөх буолар. Ол GSM модуллааҕа 5 тыһыынча курдук оннук кэриҥҥэ атыланар. Он оннук саморезка туттаран биһэбит. Оннук саморезка иилэн кэбиһэҕин. Оннуктан GSM модуллаах олору симка атлаһаллан симка буллар. Батареята где-то балтараа хыл икки хыл үлэлиир. Онон күндү доҕоттор биллэххэ тиһиттэххэ буоллун бу адыпйыны туруоттараҥҥа тэһиги бэҕэ толоххотун чугас дьоҥҥо толоҕун харыстааҥ диэн этиэхпит ыҥырыахпыт этэр туттарга бэт худургу онон бэҕэ тылаҥҥа туруоруккутун уонна эбэтэр бу акцияҕа кыттыһыаххытын сөп бу художественнай нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттала суох буолуутун хааччыйар сайтыгар балаһыанньата барыта уруллан турар онон бу акцияҕа кыттыаххытын сөп буолар. Вадим Алексеевич махтанабыт. Итиһилэх билэ күнүн неделятын баҕарабыт. Махтал. Иннибит хотубарын хиэккэн күнү доҕоттор Хатас нэһилиэгэр саҥа учаастактары күөх төлөн утаҕынан хааччыйаары турба түһэриитин үлэтин ыыта сылдьан дьон уҥуоҕун булбуттар. Манна билигин Арктикатааҕы чинчийэр киин археологтара хаһар үлэни ыыта сылдьаллар. Бу туһунан Николай Федоров кэлэр сюжетка билиһиннэрэр. Билиҥҥи Хатас сиргэр үс нэһилиэк баар этэ, Хоро, Орсуут, Баҕарах. Бу сайын урукку Баҕарах сиригэр саҥа киирэн эрэр учаастактарга гаас киллэриитин үлэтин ыыта сырыттахтарына кэккэ көмүүлэр көстүбүттэр. Сокуон ирдэбилинэн турба түһүөн иннинэ барыта ыраастаныахтаах. Түөрт көмүүнү булаат, үлэһиттэр тутатына идэлээх дьону археологтары ыҥырбыттара, хаһыы кэмигэр булуллубут киһи уҥуоҕун ахсаана элбээтэр элбээн, гаас киириитин үлэтэ тохтоон турар. Түөрт көмүүнү булбуппут диэн эппиттэрэ, биһиэхэ тыллаабыттара. Онто кэлэн көрбүппүт сэттэ көмүү баар этэ. Билигин археологтар хаһаайдаларын көрдөххө дөссө элбэх. Бу манан киирэн баран дөссө ол диэкинэн эмиэ сытар. Ону көрдөххө, территорияны көрдөххө, анарааҥҥы өттүнээҕи көмүүлэр, нуучча кэлиэн иннинээҕи көмүүлэр буолуохтарын сөп диэн сабаҕалааһын баар. Ону үөрэтиэхпит. Ону көрдөххө даҕаны инникитин бу сиргэ үлэ бара турдаҕына көмүүлэр тахса туруоһуктар быһыылаах. То это олус элбэх дьаамалар бааллар, киһи уҥуохтарын таастара бааллар. Археолог Елена Соловьева салайар бөлөҕө ылсан, газ турбата түргэнник түһэригэр күүстэрин-уохтарын ууран туран үлэлии сылдьаллар. Тиэргэннэри барытын хаспакка, турба киирэригэр мэһэйи ылааттарын кытары үлэлэрэ түмүктэнэр. Эрээри бу күннэргэ ардахтаан былаантан хаалыах кутталлаахтар. Визуально выявлено пять погребений. После изучения, после вскрытия и изучения этих погребений мы совместно с администрацией договорились о перезахоронении этих останков. Могильные пятна идут очень, как говорится, кучно, буквально на расстоянии сантиметров 30-40 друг от дружки лежат погребенные. Но мы проводим раскопки только тех погребений, которые именно были затронуты и разрушены в результате вот прокладывания данной траншеи. Госка надмогильный плиталар баллар. Ол разброс барытын Оны отмечайдах надо. Бәтін реестр бытыр киллер канада, GPS данныйдары отметкалан, ана ат тохурутун ханта жарын бартын билех канада болу. Бу бөлөх опыта улахан сире хаһар үлэҕэ киһи уҥуоҕун булуута маҥнайгы буолбатах, холобура сотурдааҕыта Ленин проспегар суолуҥ сылдьан бу курдук түгэн үөскээбитин бэлиэтиэххэ наада. Ол куорат олохтоохтор билэллэрэ буолуо, Ленин проспегар үлэ бара турдаҕына көмүүлэр көстүбүттэрэ туох баар үлэни барытын ый кэриҥэ тохтото сылдьыбыппыт. Ол хаһаллыбытын кэннэ салгыы үлэни ыыппыттара. Эбэн этиэм этэ, ол Ленин проспегар үлэлээбит команда бу кэлэн Соловьева Елена Николаевна халаттарынан үлэлии сылдьаллар. Маннык түгэҥҥэ туох баар үлэ тохтоон чинчийии ыытыллар. Хатаска булуллубут көмүүлэртэн биирдэстэригэр тааһа хаалбытын көрбүппүт 110 сыл олоро сылдьыбыт киһи киэнин бэлиэтээн этиэххэ наада. Уон ахсыс үйэтээҕи православнай кылаабыһа сирин элбэх оҕолоох дьоҥҥо учаастак гынан үллэрбиттэр. Николай Федоров, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги эһиэхэ бу аҕыйах хонуктааҕыта буолан ааспыт бэчээт тиэргэни иккитин түһүлбэкки тэрээһин туһунан кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Төһө таһымнаатык ааста, кимнээх кэлэн ыалдьыттаатылар, туох түмүктэр баалларый? Бу туһунан биһиэхэ Айар национальнай кинигэ кыһатын уус-уран литература редакциятын сэбиэдиссэйэ Ольга Фролова кэпсиир. Ольга, үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Этеппикке курдук ааспыт нэдиэлэҕэ бэчээт тиэргэнэ буолан ааста. Ити тэрээһин дьиҥэр икки сыл буола булааһыахтаах ону биллэрин курдук биллэр биричиинэнэн тохтуу сылдьыбыта. Ол да буоллар быйыл олус урдук үрдүк таһымнаахтык ааста диэххэ сөп. Уонна регионнар эрэ икки ардыларынааҕы буолбакка международнай таһымҥа таҕыста диэххэ сөп. Ол курдук биһиэхэ Казахстантан ыалдьыттар кэлэ сырыттылар, Москва правительствотыттан ыалдьыттар кэлэ сырыттылар. Кэтэхтэн кыттааччыларбыт үгүстэр. Ол курдук Удмуртияттан, Кабардино-Балкарияттан, Башкортостантан, Рязаньтан, Уфаттан уонна да атын куораттартан кыттааччылар киирэ Кинигэ күрэҕэр 190-тан тахса үлэ киирдэ. Ити олус элбэх, кытаанах күрэхтэһии буолла диэххэ сөп. Маны таһынан бу тиэргэн иһинэн элбэх араас тэрээһин буолан ааста. Ол курдук төгүрүк остуоллар, көрсүһүүлэр, автограф сессиялар, автограф сессияларга үгүс суруйааччы кэлэн дьон болҕомтотун татта, дьоннор олох эккирэтиһэ дьон кинигэ баттатан ылааччылар элбэхтэр этэ диэххэ сөп. Ол иһин таһыттан үгүс ааҕааччы, оҕолордуун, байдыын кэлэннэр олус көхтөөхтүк кытыныллар. Ону таһынан кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ буолбуттара. Ол курдук уһуруйааччылар хойуустарын да кинигэлэрин бээлэри сүрэхтээтилэр. Арааһынай редакциялар хаһыаттарын, сурунаалларын сүрэхтээтилэр. Бу чэрчитинэн онно Сурунаалга хаһыакка хурутуу тэҥинэн бара турбута. Диэххэ сөп, оҕолорго анаан туспа тэрээһиннэр буолбуттара. Онон бу элбэх дьону муста диэххэ сөп. Дьон сэргэ төһө сырытта, ханаалара хайдаҕый, төһө сэргээн сэҥээрэн көрөллөрү, сылдьаллары, истэллэри? Оттон дьон сүрдээҕин сырытта, сабыллыытыгар, аһыллыытыгар оһуоба. Сүрдээҕин сэҥээрэллэр, үөрэллэр, көтөллөр, баҕа санааларынан үллэстэллэр. Маннык тэрээһиннэр өссө даҕаны буола турдуннар диэн этэллэр. Онон бу тэрээһин тустаах эрэ тэрилтэлэргэ буолбакка, суруйааччыларга эрэ буолбакка, ааҕааччыларга киэҥ араҥаларыгар эмиэ олус туһалаах буолла диэххэ сөп. Кинилэр саҥа кинигэлэри билистилэр уонна республика эрэ иһинээҕинэлэри буолбакка, бу күрэххэ кэлбит кинигэлэри кытта көрөннөр бу хайдах таһаараллар эбитий, туох туһунан суруйаллар эбитий, төһө бэртээхэй кинигэлэри оҥорон таһаараллар эбитий диэннэр олус сэргээтилэр. Онно улахан быыстапка буолбута, күрэххэ кэлбит кинигэлэри барытын киһи тутан-хабан көрүөн сөп этэ. Онон дьон болҕомтотун таттыбыт диэххэ сөп. Ити араас номинацияларга кыйылаахтар бааллар дии. Холобура Гран-прини гин билиһиннэрдер. 10 номинация буолбута. Ити оҕо кинигэтэ, оҕо кинигэтэ, үөрэх кинигэтэ, художественнай литература диэн 10 араас номинацияҕа, оны оттон буллаҕына Гран-при диэн хаамай күүстээх күрэххэ биһи үөрүүбүтүн үлэстэбит диэххэ сөп, айардар ыллыбыт Гран-прини Мандар Уус саха оһуора бичигэ диэн кинигэнэн кырдьык даҕаны үрдүк таһымнаахтык үлэлии сылдьарбытын көрдөрдө, бигэргэттэ. Онон бу биһиги регионнар иккардыларынан лидерга сылдьа эбиппит диэммитин өссө биирдэ бигэргэттибит, үөрүүбүт, өрөгөйбүт үрдээтэ диэххэ сөп. Оттон арааһынай бил туохтан кэлбит ыалдьыттарбыт эмиэ бары син наҕараадалаах бардылар, үөрдүлэр-көттүлэр аҕай. Константин Васильевич Чеченев диэн АСКИ президенэ кэлэн эмиэ олох таһымҥыт үрдээбит диэн хайҕаата. Тэрээһини. Тэрээһини да хайҕаата. Ото кини биһиги чугас доҕорбут диэххэ сөп, өр сылларга үлэлэспит киһибит. Уонна бу айар эмиэ сайдан иһэр, инники күөҥҥэ сылдьар диэн бэлиэтээтэ. Ыалдьыттар өссө туох анаалаахтары холобура дьон сэргэ били автограф ыларыгын хайдаҕы холобура Автограф автограф сессиябит олус көхтөөхтүк ааста диэххэ сөп. Олох чаһыынан кэлэннэр ааптардар быккилии биирдии чаас олоро-олоро маны атастаһа сылдьыбыттара. Ол тухары дьон кэлэ турар, элбэх баҕайы саҥа кинигэни таһаарбыттара, бэйэлэрин кинигэлэрин. Ону дьоннор сэргээн, манаан тураннар бу ааптар бачча чааска кэлэр эбит диэннэр кэлэннэр илии баттаппыттара. Онон сүрдээҕин ааптардарбыт даҕаны үөрэн-көтөн бу дьоннор биһиги кинигэбитин ааҕаллар эбит диэннэр эмиэ астыммыттара. Оннук. Онуттан бу тэрээһимит сүрүн сыала диэн бу дьоҥҥо сэргэҕэ ааҕары Оннук ааҕары ааҕыыны өрө тутааһын, ааҕыы диэн билии диэни көрдөрөөһүн, ол иһин буллаҕына бу тэрээһин сабыылаах буолбатаҕа, бу тустаах эрэ тэрийээччилэргэ тэрээһин туохтарга организацияларга буолбатаҕа, киэҥ ааҕааччыга көрдөрүүлээх буолбута олус үчүгэй. Хөп онуттан түмүккэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ, баҕарыаҥ этэй? Хаҥа. Оттон Ага үлэ үөрэх дьыла саҕаланна дии. Саҥа үлэ үөрэх дьыла саҕаланна. Бу үөрэххэ туһааннаах, үлэҕэ да туһааннаах уопсайынан ааҕа туруҥ, саҥа кинигэлэри билсиҥ, инники күөҥҥэ буолуҥ диэм этэ. Наһаа үчүгэй дии. Махтанабыт Ольга бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр кырдыппыккар, онуттан түгэнэн туһунан кыайыылаах буолбуккутунан диэххэ дии. Эҕэрдэлиибит, үөргүтүн тэҥҥэ үллэстэбит. Онно бу курдук эһиги национальный кыһаҕыт үлэһиттэрэ, биһи биэриилэрбитигэр кэлэннэр эһиги хонуҥҥутун, акцияларгытын кэлэн инникитин даҕаны сырдата кэпсии турдуннар диэн баҕара хаалабыт. Махтал. Күнү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги бүгүҥҥү бэндиэликтээҕи таһаарыыбытыгар үгүһү саҥаны билбиккит, истибиккит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Хастырдатын хагалаан эһиги саха телевидениетин көрүн диэн ыҥырабыт. Мин хастырдатын үлэм түмүктэммэт киэһэтин олох үһүгэр биэриигэ эмиэ көрсүөхпүт. Бүгүн биһиги олох үһүгэр от хаамыытын, үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит, былаан туолла дуу диэн, маныаха оттон биһиэхэ бытыы хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн министр, итиэнэ министр олбуйааччыта уонна атын да ыалдьыттар кэлэннэр биһиэхэ бу бүгүн олох үһүгэр бар кыһалҕаны боппуруоһу от былаанын туһунан кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт. Онон киэһэтин хэттэн арга олох күһүгэр эһигини кытта кэпсүөхпүт. Хытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ диибит, үлүмнэһэ үөрү көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ, саҥа күн биэриини сэргээн, сэҥээрэн көрбүккүтүгэр махтал, итиһилээх, үлэ, үөрэх күнүн эһиэхэ баҕарабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри, хасына сырда саҥа күҥҥэ көрсүөхпүт.